Ambot mga katunay, kung di ba mo sumulan na ning mga kantin katunay sa gyapon burag nagbalik-balik pa, pero ako katunay di ko sumulan katunay. Pero among buha katunay gipasalamatan namo gini sa Ginoo katunay. Medyo nakakita gid gamay katunay. Pero see? Ayos na kay katunay Ayos na kay ni katunay. Alright na kay ni. Ay sus. Tanawa katunay Lapas pa kay ni katunay, video watching katunay. Kung di mo sumulan na ni katunay arang tambuka ni katunay tanawa. Yung mga piyugan ni katunay tanawa. Pero katunay mga nagtupa. Pero pag ni katunay na lang lamig kaya ni katunay. Pero di pa may makapambit katunay kay gamay pa ni. Patagkalangdang dyan katunay ang uban ani katunay amo ning waon katunay.